Ti Masakbayan. Ti napalabas. Kalpasan ti klase da Jomar kan Adela. Kat napanda ije balay da Jomar tapno sarong karanda. Gaputa manong aldawan asaan asimsimrek ti kaadalan da. Impaka mo nga rod ni Ramon kadagiti gagayem na. Tinapasama kadagiti naganak na. Naglabas pa iti aldaw. Nadanon ti graduation da. Ita papagayam. Denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sige. Denggan ta tiyawag da. No sikat ti maawagan. Kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay kumata si Kati valedictorian, gayam. Our salutatorian is Loida Santos. Jomar! Kaawatan asikat ti valedictorian. Kung naklagit din wag pa'y so tinamag. Ani Loida ti valedictorian. Ay na. Kablaawan da ka. Agyaman ak unay. Agyaman ak Diyos ko. Makapagtuloy ak matlangan iti kolehiyo ang libre ti panagadal ko. Kablaawan ka anak ko. Pinagtalinaad mo ti kinasaririt mo. Dayta ti gungguna ti nasingpet ken nagagat nga agadal. Ay na. Ipanakkel da ka nga anak, Jomar. Ay uray kasano ti kinarigat tayo. Maituloy mo matlaang ti panagadal mo. Ikari kada kayo nanang, tatang. Magunod ko ti baligi. Awan ti imposible. No nagagat, ken nasaet ti may sa atao. Ada na sa kanyak ti principal, nanang, tatang. Agsarita kami kano kalpasan ti graduation. Inton mapan ko alaan dagiti daduma pa akasapulan. Inton agenrolak iti kolehiyo. Aha. Taapay kanaw. Mamuak to ano anyat ibagada. Kasla importante met. Ay, amin kayo kade, wenno si kalaang. Siyak lang mo tinang ibagan na, nanang. Ay na, imbag ta nagrarana tayo ang mga laiti card, kan diploma tayo. Sa ditong iti pagadala minton umay pa nagsaserrek. Kunada nanang, ijaya ka no kabisera nga agadal. Kina maestra ti kayat ko apagbalinan iti Masakbayan. Siyak. Diyak amon agtuloy akpay wano saanan. Nang runa, no agsisina tayo iti pagadalan. Sa dino ti pag-enrollam, Jomar? Agsarita kami pa'y kano ni principal. Addan sa ibagana kanya. Amangan no tulungan na ka. Kaslang amin adda kayat na nga ibagakan ka. Mapangkangarod ijayan ni principal Taibagam tumot kada kami, no anyat ibaganakan ka. Sige nga rod. Tanakitak ni principal itay asimbrek iti opisina na. Good morning, sir. Ada ka di ibagayo kanya, sir? Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Masapula ka saritam dagiti dadakkel mo, may papaniti ibagakan ka. Agyaman sir. Adda nakisao kanyak. Ano kayat mo kano ti sumrek iti seminary? Ijay ka nang agyan, kaya't agbalin ka apadi iti Masakbayan. Kayat mo kadi? Padi, sir? Wen, Barok. Manmano ti agpadpadi ita. Anya ti makunam? Jack pa'y amo ti isongbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagserbiyam iti daytoy nga aramidem. Isong agpanunot ka, kadag sublikan to kanyak, no addan desisyon mo. Kitaam ni Jomar ang nakatugaw iti sirok ti Akasya. Apay akas lang mariribukan. Anya nga tati imbaga ni principal ken kuana. Apay nga ta akas jay. Adda nga ta parikot. Asit ganda. Tagdamag ta. Kitaan ta. No umay dito'y sigod a pagsisinarakan tayo. No saan nga umay? Di umasidagtakan kwa na. Itala nga makita kakasta ti jar na. Kasla na unag ti pampanunutin na. Wen nga rod.
At dalakit di pa kariribukan na. Maamuan ta dayta. Inton agsasarita tayo. Anya ka diti pa kariribukan. Anya ka diti imbaga ni principal kan ka. Da kayo man ti damagak. Umanugot kayo kadi. No ibagada kada kayo nga agpadi, wano agmadre kayo. Anya? Padi? Saan siguro ang maibagay dayta kanyak? Anya nga ron ti maibagay kan ka, Ramon. Tulisan? Ha? Tulisan? Nalabit. Ngam no padi? Jaklamon. Sana ka mang rabrabak. Seryoso ah. Saan kami matamang rabrabak gayem? Naklat kami lang iti saludsod mo. Si ka Adela, kaya't mo ti agbalin na madre? No agbalinak a madre. Matulungak nga ta dagiti dadakkel ko? Day tama ti pakariribukak. Kasanunton, amatulungak dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw a manipod si mangpet ti anak ta. Saan meten a matagtagare? Uray gayam si ka, nadlaw mo dayta. Ay, kayat ko kumati agdamag. Ang urayak laengan nga iso ti mangibaga. Kasanungay, no di mo mauray ang mangibaga. Ay ket urayak tinasayat agundaway sa akto agdamag. Ang saan nga ta? Ang maipapan iti babae ti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Taibaganan to no anyaman day ta amang riribok iti panunot na. Ay, kaslamadanak. Ang mga nudinan tumaipamay sa ti panagadal na. Di ka agdanag, bakit? Nasirib ti anak ta. Di nanto dadaelen ti masakbayan na. Nakadesisyon ka kadino, nyamot lang ang akurso ti alaem. Masapul akaduan ka mapan ag-enroll inton mangrugi ti panag-enroll iho. Saan kumapay, Lola? Narigat siguro ti agkolehyo. No nabailam tinagadal iti senior high, apay kumaadi mo ka bailan ti agkolehiyo. Kuna, tadda ni Jomar aparasuro. No anya ti isurat ko. Anya ti kunam. Day talalapayag mo ti makangkangag iti ibagbagam iho. Adapay papanak, Lola. Inton maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Ne, papanamon gay. Aguray ka tadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga agadal ti apok. Anyang tulaangan ti masakbayan na. Katawan mo't amu na at trabaho. Ramon, apay analiday ka? Kan papanam ka di? Jak amo no sa dino ti turungak. Kayat ni Lola nga agadalak. Nga masadutak. Apay amasadot ka nga agadal. Nasaya at to ti masakbayam, no kasta ti aramidam. Para iti masakbayam ti ibagbagan ni Lolam. Saan apara kan kuana? Siyak ti marigatan nga agadal. Saan nga iso? Gapo, tasikamot lang tagnumar. Di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amangyal alikakakan ka. Nagtuok ti agmalmalom nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabi. Agaramid iti homeworks. Jakmat nga rod mauawatan. Agyaman kakit di taada kwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tungay tagbali na masakbayam. Ha? Ibagam kadag iti kakadwa, tamapan tayo iti patad. Anya ti sumaruno apun tiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Duang amin ti mabalin nga aramida ni Jai. Anya ado, boss. Amo mo na, aglangay kanagsipdot. Di mo ko na nalipata mo ti sigod nga aramid tayo.
Saan ko nalipatan, boss? Ang damagak man lang. Agkalap tayo kadi iti kadwa tayo. Tapno nabilbilag tayo no adda operasyon. Imbag ta impalagip mo manenday ta. Lakyan. Ni boss met, lakyan man nun. Sige boss. No adda makita tayo ijay patad apagduwa-duwaan ti panagrup-rupa na. Iso ti kasarita tayo. No kayat na ti kumapeng kada tayo. Boss, itay pa'y anadlaw ko ti lalaki nga umiinom. Kasladda parikot na. Ang may samad ijay suli. Amang ano mabalin na kasarita, no kayat nati kumapang kada tayo. Sige boss, asitgak intun madamdama. Ang mga no adda urayan na. Paliwag pa'y. Sikan ti makamoy ti diskartem. Amok akabalam dayta. Sige boss, parang mabulili kung kuday ta ako mapangkada tayo. Kas makita kiti pa nagrup-rupa na. Kas la kontrabida iti pelikula. Ket, siya ka di ti bida, boss. At ayamot bida analaan. Ni boss mat. Sanak mat analada. Nagtarak tubay. Mabaling ka di, ti makitugaw iti abay mo. Kung may sakan sa. Ha? Awan nga rod. Awan kadwak. Awan kadimat kadwam. Anta ka doa, nang nadlaw ko ngamin analiday ka. Nakakaasit itsuram. Man nakigayim kami kadagiti kakadwa. Naasi kami, kunak kuma. Kasta ka di. No maikariak lakit di agayam yun. Apay, awan ka di tigagayim mo dito. Dahil nga ron tinasakit. Tagadal ton iti kolehiyo dagiti gagayam ko. Masadutak nga agadal. Dahil taman tigayat ko kan ka. Da kami, awan adal mi, ngam naragsak kami ngagbibiyang. No kayat mo dagragsak, makikadwa ka kada kami. Ha? Anya ka di aramidan niyo? Awan mat, intayo laang agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag. Tapno oray saan tayo agbanog, agbiag tayo anaragsak. Papanam ka di iho. Apay naging impake ka. Ingka ka di again roll. Aginrol, ngam iti sabali a pagsayatan, Lola. Saan kat nga di pagadalan? Sa dino ko mati papanam. Ang mga nutila sursurutam. Gagayem ko ti sumurutak, Lola. Naragsak ka no ijay. Ken awan ka no ti rigat. Adda ay amot kasta. Saan ka pumanaw? Ituloy mo ti agadal. Agbiag ti tao, nga uray awan adal na, Lola. Basta, saan ka pumanaw iho? May anak ka ding agmaymay sa ditoy. Umay kayon to bisitain, Lola. O sige, inakon. Ha? Saan apok? Agsubli ka kuma ditoy. Ay, awan lata. Di na kun intal talag. Papanan na ngatan. Anak ko, mabalin ka di amaamuan no anya ti pakariribukam. Maipapan ka di iti babae. Ala, apay ko mapakariribukak ti babae, nanang. Ay, tasaan kamot ngamin amatagtagari, anak ko. Kuha na, pampanunutat. Nuawatag ti insingasing ti principal mi. Ha? Anya dayta nga insingasing na. Kasarita kayo ka ni tatang. Noon nyamat ti makunayo. Ala, orayan tangarod ni tatang mo. Ay, napan ngamin di ta kaaruba kahit. Masigurado asaan aparikot dayta nga ibagam. Diyak mo nga rin, nanang. Naparikot para kada kayo, hunusahan. Sige, inaklaan ayaban ni tatang mo. Amangan ngamin no agbayag ijay. Naimpagtasimangpat kayong tatang. Nanang. Magagaranak.
Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Kayat yo kadi nga adag padi nga anak yo, tatang, nanang. Ha? Pade. Ne, apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apaday. Anya nga ta ti desisyon ni Jomar. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.